Le soleil de Barcelone se couchait comme une plaie ouverte sur l'horizon de la Méditerranée, et dans ce sang orangé, les mots de mon beau-fils de 9 ans me transpercèrent le cœur. « Maman, l'instituteur a dit que les homos iront en enfer, comme les voleurs et les menteurs. » Je lâchai le verre de sangria que je tenais, et il se brisa en 1000 éclats sur les tomates usées de la terrasse, miroir parfait de mon âme fracassée. « Et si c'était nous, Pablo ?» murmurai-je, les larmes coulant déjà, tandis que son regard innocent se posait sur moi comme une accusation divine. Les rues de Barcelone, ces artères palpitantes de la Catalogne, où le modernisme de Gaudí se mêle aux murmures ancestraux des Ramblas, avaient toujours été mon refuge. J'étais Amélie, arrivée d'un Paris pluvieux 5 ans plus tôt, fuyant les ombres d'un amour perdu et les convenances d'une famille bourgeoise qui étouffait mes rêves sous des couches de tradition. À 35 ans, avec mes cheveux châtains qui dansaient au vent du sirocco et mes yeux verts hérités d'une grand-mère bretonne, je m'étais réinventée ici, dans cette ville de contraste, où le ciel bleu défiait les tourments intérieurs. J'enseignais le français dans une petite école du quartier gothique, entourée d'enfants aux rires espiègles qui me rappelaient que la vie, malgré ses cruautés, offrait encore des éclats de joie pure. C'était lors d'une de ces après-midi étouffantes d'où que j'avais rencontré Léna. Elle était là, accoudée à un café sur la Plaza Royale, son chevalet dressé face à la fontaine des Trois Grâces, peignant les ombres fugaces des passants avec une ferveur qui m'hypnotisa. À 32 ans, Léna incarnait l'essence même de l'Espagne, peau olive sculptée par le soleil, cheveux noirs coupés courts comme un défi au monde, et des yeux sombres, profonds comme les grottes d'Altamira, où se nichaient des secrets millénaires. Artiste peintre, elle vivait de ces toiles qui capturaient l'âme tourmentée de Barcelone, ces mélanges de joie flamenco et de mélancolie post-franquiste. Notre premier regard fut un coup de foudre, de ceux qui font trembler les fondations d'une existence bien rangée. « Tu peins la lumière ou les ténèbres ?» lui avais-je demandé, m'asseyant sans invitation à sa table, mon cœur battant la chamade sous ma robe légère d'été. Elle avait ri, un rire rauque et franc, comme le vin rouge des bodgas de Priorat. Les deux, chérie. Sans l'un, l'autre n'existe pas. Et toi, Française, que cherches-tu dans cette ville de passion ? Nos mots s'entrelacèrent comme les lianes d'un jardin secret, et avant que la nuit ne tombe, nous marchions main dans la main le long des quais du port, ignorant les regards curieux des pêcheurs rentrant leurs filets. Ce soir-là, dans son atelier encombré de toiles inachevées et d'odeurs de térébenthine, nous nous embrassâmes pour la première fois. Ses lèvres, salées par la mer, étaient un serment, l'amour, ce feu volé aux dieux, nous consumerait ensemble. Mais la vie, cette tragédie en 3 actes à la manière de Racine, ne tolère pas les happy ends sans tribut. 2 ans plus tard, j'avais épousé Javier, un architecte catalan divorcé, père d'un petit garçon nommé Pablo. Javier était l'homme stable que ma mère, depuis son appartement haussmannien à Paris, m'avait supplié d'épouser, grand, aux tempes grisonnantes, avec un sourire qui apaisait les tempêtes. Il m'aimait d'un amour tranquille, fait de dîners aux chandelles dans les ruelles de l'Eixample et de promesses de foyer. Pablo, avec ses 9 ans et ses boucles brunes héritées de sa mère décédée, était devenu mon fils de cœur. Je l'emmenais au parc Güell, où les mosaïques de Gaudí scintillaient comme des rêves d'enfant, et je lui lisais des contes de Perrault en français, riant de ses grimaces quand il butait sur les mots. Pourtant, Léna n'avait jamais quitté mon âme. Notre liaison était un secret gardé dans les plis de la nuit, rendez-vous volé dans son atelier, escapade à Sitges où la mer nous enveloppait de son indifférence bienveillante. Javier, absorbé par ses chantiers de rénovation moderniste, ne se doutait de rien. Ou du moins, le croyais-je. Chaque fois que je rentrais, le parfum de Léna sur ma peau, un mélange de jasmin et de peinture fraîche, me hantait comme un remords. « Maman, pourquoi tu sens les fleurs la nuit ?» me demandait Pablo, ses yeux innocents cherchant des réponses dans mes mensonges. Je haussais les épaules, inventant des excuses sur des promenades solitaires, mais au fond de moi, je sentais le nœud se resserrer. Ce fut un mardi ordinaire, un de ces jours où le Mistral venu du nord charrie des nuages bas sur la Sagrada Familia inachevée, que tout bascula. Pablo rentra de l'école, son cartable jeté négligemment sur le carrelage de notre appartement du quartier de Gracia, et sans préambule, il lâcha ces mots qui me figèrent. « Maman, l'instituteur a dit que les homos iront en enfer, comme les voleurs et les menteurs. » Le verre de sangria glissa de mes doigts, se fracassant en éclats iridescents qui reflétaient mon effroi. « Et si c'était nous, Pablo ?» murmurai-je, la voix brisée, tandis que ses petits yeux s'écarquillaient, mélange de confusion et de peur primordiale.
Il recula d'un pas, comme si mes larmes étaient contagieuses, et balbutia. Mais tu n'es pas comme ça, hein, maman? Papa dit que c'est mal, que ça rend les gens seuls pour toujours. Ces paroles, innocentes dans leur cruauté enfantine, étaient un écho de la société qui nous entourait. Barcelone, ville cosmopolite au pride enflammé, cachait encore des poches d'obscurantisme, héritage d'une Espagne franquiste qui murmurait dans les confessionnaux et les cours d'école catholiques. L'instituteur de Pablo, un homme âgé aux idées figées, enseignait non seulement l'arithmétique mais aussi ces poisons théologiques qui empoisonnent les âmes tendres. Je m'agenouillai devant mon beau-fils, prenant ses mains tremblantes dans les miennes, et pour la première fois, je sentis le poids de ma duplicité. Pablo, mon chéri, l'amour n'est pas un péché. C'est la lumière qui chasse les ténèbres. Et si maman aime une femme, comme elle t'aime toi, est-ce que cela change quelque chose à notre famille? Il secoua la tête, les larmes coulant sur ses joues rondes, et murmura, « Mais l'enfer. J'ai peur pour toi. » Ce fut ce moment, dans la pénombre de notre salon où les volets fermés filtraient la lumière du jour, que je décidai d'agir. Plus de mensonges, plus de nuits volées. J'allais affronter Ravière, révéler Léna au grand jour, et risquer le naufrage pour sauver ce qui restait de mon intégrité. Ce soir-là, tandis que Pablo s'endormait bercé par mes chansons françaises, je composais le numéro de Léna. Viens demain, ma belle. C'est l'heure de la vérité. Notre vérité. Sa voix, chaude comme un abrazo andalou, me répondit, je t'aime, Amélie. Quoi qu'il arrive, nous danserons sur les ruines. Le lendemain, l'air était lourd d'orage sur la Rambla de Catalunya, où les platanes centenaires ployaient sous le vent. Léna arriva à notre appartement, vêtue d'une robe blanche fluide qui flottait comme une voile, un bouquet de roses trémières à la main, ces fleurs sauvages de la côte catalane qui symbolisent l'amour indompté. Ravière était au bureau, mais j'avais pris ma journée, prétextant une migraine. Pablo, encore marqué par la veille, jouait distraitement avec ses soldats de plomb dans sa chambre, jetant des regards furtifs vers le salon. « Amélie, tu es pâle comme un fantôme de Lorca, » dit Léna en m'embrassant sur les deux joues, à la française, avant de glisser ses lèvres sur les miennes, un baiser furtif mais chargé de promesses. Nous nous assîmes sur le canapé de velours usé, et je lui racontai tout, les mots de Pablo, la peur qui rongeait mon cœur, le besoin viscéral de briser les chaînes. Je vais en parler à Ravière ce soir. Et toi, seras-tu là? Elle hocha la tête, ses yeux sombres brillant d'une détermination farouche. Toujours, mis à mort. Nous sommes des guerrières, pas des ombres. À cet instant, Pablo surgit dans l'encadrement de la porte, ses yeux écarquillés fixés sur nos mains enlacées. C'est elle. La dame des fleurs, demanda-t-il d'une voix chevrotante. Léna s'agenouilla, lui tendant une rose avec un sourire doux. Oui, petit. Et je m'appelle Léna. Veux-tu que je te raconte une histoire sur des princesses qui s'aiment? Il hésita, puis s'approcha, curieux malgré la tempête en lui. Pendant que Léna tissait un conte inspiré des légendes catalanes, une princesse de la mer aimant une bergère des montagnes, je sentis un premier éclat de lumière percer les nuages. Mais au fond de moi, je savais que l'orage n'était qu'à ses prémices. Ravière rentrerait bientôt, et avec lui, le monde réel, impitoyable, viendrait réclamer son dû. Le dîner ce soir-là fut un rituel tendu, comme une danse sur un fil tendu au-dessus du vide. Ravière revint du chantier, les épaules saupoudrées de poussière ocre des tuiles anciennes qu'il restaurait, et embrassa machinalement ma joue avant de s'asseoir à table. Pablo, assis en face de moi, remuait sa paella sans appétit, ses yeux évitant les miens. Léna n'était pas encore là, j'avais prévu son arrivée après le repas, pour laisser à Ravière le temps de digérer la bombe que j'allais lâcher. Les chandelles vacillaient sur la nappe brodée, projetant des ombres dansantes sur les murs blancs de notre appartement, où des azulejos andalous apportaient une touche de nostalgie mauresque. « Comment s'est passée ta journée, Carino ?» demanda Ravière, versant du vin rouge de la Rioja dans nos verres. Sa voix était chaude, paternelle, mais je sentais déjà le gouffre qui s'ouvrait entre nous. « Pablo a dit quelque chose d'intéressant à l'école, » répondis-je, la gorge serrée, forçant un sourire. Le garçon sursauta, sa fourchette tintant contre l'assiette. « Maman » murmura-t-il, mais je posai une main sur son bras, l'enjoignant au silence. Ravière haussa un sourcil, intrigué. « Ah ! Raconte. »
C'est ainsi que les mots sortirent, maladroits au début, puis en un torrent libérateur, les leçons de l'instituteur sur le péché, la peur de Pablo pour mon âme, et enfin, la vérité nue mon amour pour Léna, cette femme qui n'était pas un caprice mais l'air que je respirais. Ravière posa son verre lentement, son visage se figeant en un masque de marbre. Amélie. Qu'est-ce que tu me dis là? Depuis quand? Sa voix, d'habitude si posée, craquelait comme une façade moderniste sous la pluie. Je relevai le menton, les larmes au bord des cils. Depuis le début, Ravière. Avant toi. Avant nous. C'est elle que j'aime, profondément, comme on aime la mer où le vent librement s'enchaîne. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le tic-tac de l'horloge catalane au mur. Pablo se leva brusquement, renversant sa chaise, et courut dans sa chambre en sanglotant. Ravière me fixa, ses yeux bruns, si semblables à ceux de son fils, emplis d'une douleur que je n'avais pas anticipée. Tu m'as menti, Amélie. Tous ces soirs où tu rentrais tard, ces parfums. J'ai fermé les yeux, pensant que c'était ton passé. Mais ça... Dans notre maison? Il se leva, renversant son assiette d'un geste rageur, et je vis, pour la première fois, la fêlure en lui non pas la colère d'un mari trompé, mais la trahison d'un homme qui avait cru en un avenir reconstruit sur des ruines. La sonnette retentit alors, comme un glas. C'était Léna, ponctuelle, un châle sur les épaules pour se protéger du vent marin qui s'était levé. Je l'accueillis, le cœur battant, et la guidai vers le salon où Ravière se tenait, raide comme une statue de Montjuic. Voici Léna, dis-je simplement, ma voix un fil ténu. Elle s'avança, tendant la main avec une grâce espagnole. Bonsoir, Ravière. Je suis désolée pour cette douleur. Mais l'amour n'est pas un voleur, il est un don. Il ignora sa main, ses poings serrés. Sortez. Tous les deux. De ma maison. Les heures qui suivirent furent un chaos émotionnel, une tempête à la Zola, où les passions françaises se heurtaient aux fiertés catalanes. Ravière hurla des vérités que j'avais fuies, il avait soupçonné depuis des mois, vu les messages sur mon téléphone, les absences prolongées. Je t'ai aimé, Amélie. Pour Pablo, pour nous. Et toi, tu préfères ça? Une femme qui te vole à ta famille? Léna, les larmes aux yeux, tenta de raisonner, ce n'est pas un vol, c'est une libération. Laissez-nous partir, et peut-être que le temps guérira. Mais Ravière, blessé dans son orgueil d'homme méditerranéen, appela son avocat dès le lendemain matin, exigeant une séparation immédiate et la garde exclusive de Pablo. Les jours suivants s'étirèrent en un exil douloureux. Je quittai l'appartement avec une valise et un cœur en miettes, rejoignant Léna dans son atelier du Raval, ce quartier bohème où les graffitis de Banksy côtoient les marchés aux puces. Là, entre les toiles ébauchées et les bouteilles de vin à moitié vides, nous nous aimâmes avec une intensité nouvelle, forgée dans l'adversité. Ses caresses étaient des baumes, ses murmures en catalan, Testimo, Amélie, mais que elle sole, des serments contre l'oubli. Pourtant, la nuit, quand le sommeil me fuyait, je repensais à Pablo, à ses petits bras autour de mon cou, à ses rires dans les allées du marché de la Boqueria. Était-ce le prix de l'authenticité? Une enfance brisée pour un amour vrai? Le conflit s'envenima quand Ravière, dans un élan de vengeance, répandit la nouvelle dans notre cercle social. Les invitations cessèrent, les regards se firent fuyants lors des vernissages où Léna exposait ses œuvres. Pire encore, Pablo fut enrôlé dans cette guerre, son père lui interdisait de me voir, le bombardant de discours sur la normalité et le péché. Un soir, alors que je tentais une visite clandestine à l'école, il me vit de loin et s'enfuit en pleurant, criant « Tu vas en enfer, maman. Papa l'a dit. » Ces mots me terrassèrent, me laissant effondrer sur le trottoir, sous la pluie fine d'automne qui lavait les péchés de la ville. Léna me releva, me serrant contre elle dans un café anonyme du Born. Nous combattrons, ma chérie. Pour lui, pour nous. L'Espagne a changé, la loi nous protège. Elle avait raison, depuis 2005, le mariage homosexuel était légal ici, un triomphe progressiste que Franco n'aurait pu imaginer. Nous engageâmes un avocat, une femme farouche nommée Maria, spécialisée dans les droits des familles arc-en-ciel. Les audiences au tribunal de Barcelone devinrent notre calvaire hebdomadaire. Ravière,
soutenu par sa famille traditionnaliste de Tarragone, arguait de mon « instabilité morale », moi, je plaidais pour un amour partagé, pour les week-ends que j'avais passés à éduquer Pablo sur la tolérance, lisant des livres comme Le Petit Prince pour lui enseigner que l'essentiel est invisible pour les yeux. Mais la trahison vint d'où je ne l'attendais pas. Un soir, alors que Léna et moi marchions le long de la Barceloneta, sous les lumières des chiringuitos où la musique flamenco pulsait comme un cœur affolé, elle avoua « Amélie, il y a quelque chose que je dois te dire. Avant toi. Javier et moi. » Les mots se perdirent dans le bruit des vagues, mais leur sens me frappa comme un coup de couteau. Il y avait eu une brève liaison, des années plus tôt, quand Léna peignait pour son cabinet d'architecture. C'était une erreur, un flirt d'artiste. Il n'a rien signifié. Mais pour moi, c'était la faille dans notre armure. Comment Javier avait-il pu épouser une femme qu'il savait aimer par une autre, par celle qu'il avait lui-même désirée? Cette révélation planta les graines du doute. Était-ce une coïncidence cruelle, ou un piège tendu par le destin? Nos nuits devinrent agitées, nos étreintes plus désespérées. Léna pleurait en silence, peignant des toiles sombres où des silhouettes enlacées se dissolvaient dans des tempêtes de couleurs vives. Pardonne-moi, Amélie. Notre amour est pur, malgré les ombres du passé. Je la serrais contre moi, inhalant son parfum de sel et de passion, mais le poison s'insinuait, et si tout n'était qu'une toile d'araignée tissée par Javier pour me reconquérir? L'hiver s'abattit sur Barcelone comme un manteau de deuil, transformant les fontaines de la Plaça Catalunya en miroirs gelés et les ruelles du Gothique en labyrinthe de brume. Mon combat pour la garde partagée de Pablo s'intensifia, chaque audience un round de boxe émotionnel où les juges, impassibles sous leur toge noire, pesaient nos âmes sur la balance de la loi. Javier, avec son avocat aux manières patriciennes, dépeignait un portrait édifiant de père dévoué, tandis que Maria, ma avocate, contre-attaquait avec des témoignages de mes élèves, de mes collègues, prouvant mon rôle de mère aimante. Amélie n'est pas une menace, votre honneur. Elle est un pilier, un phare dans la nuit de l'intolérance. Pourtant, les nuits étaient longues dans l'atelier de Léna, où les pinceaux séchés gisaient comme des reliques d'un amour en péril. Notre trahison mutuelle, la sienne avec Javier, la mienne par omission, avait creusé un fossé que ni les mots ni les caresses ne pouvaient combler. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit plus tôt ?» lui demandai-je un soir, alors que la pluie martelait les tuiles de zinc au-dessus de nous. Elle s'agenouilla à mes pieds, ses mains tremblantes sur mes genoux. « Par peur, Amélie. Peur de te perdre avant même de t'avoir. Javier était un fantôme, une erreur d'un été trop chaud. Toi, tu es ma muse, mon éternité. » Ses larmes se mêlèrent aux miennes, et dans ce flot salé, nous nous réconcilâmes, nos corps s'entremêlant dans une danse primitive, un rituel païen contre les dieux jaloux. Mais le vrai haut de gamme survint lors d'une audience cruciale, en janvier, quand la neige rare prodige en Catalogne saupoudra la coupole de la cathédrale. Pablo fut appelé à témoigner, assis sur une chaise trop haute pour son petit corps, ses jambes se balançant nerveusement. Le juge, une femme aux cheveux grisonnants et au regard perçant, lui demanda doucement « Mon garçon, qui aimerais-tu voir plus souvent ?» Il baissa les yeux, triturant le col de sa chemise amidonnée, et murmura « Maman Amélie. » Mais papa dit que si elle vit avec Léna, je serai moqué à l'école. Les enfants disent que c'est sale. La salle retint son souffle, Javier blêmit, réalisant que ses discours avaient empoisonné l'innocence de son fils. Ce fut le tournant. Maria sauta sur l'occasion. « Voyez, votre honneur, c'est l'intolérance du père qui blesse l'enfant, non l'amour des mères. » Le juge ordonna une médiation familiale, et pour la première fois depuis des mois, je revis Pablo dans un café neutre du quartier de Sarria, sous les chênes centenaires du parc Cervantes. Il courut dans mes bras, son petit corps secoué de sanglots. « Maman, j'ai peur. Papa pleure la nuit, et moi. Je veux que tu rentres. » Je le serrai contre moi, inhalant l'odeur de son shampoing à la camomille. « Mon trésor, l'enfer n'existe que pour ceux qui haïssent. Et nous, nous aimons. Léna t'aime aussi, elle a peint un tableau pour toi, avec des dragons catalans qui protègent les cœurs purs. » Léna arriva peu après, apportant le tableau enveloppé de papier craft. Pablo l'ouvrit, émerveillé par les couleurs vives, un dragon rouge et or regardant une princesse aux cheveux châtains et une reine aux boucles noires, avec un petit chevalier au milieu. « C'est nous ?» demanda-t-il, les yeux brillants. « Oui » répondit Léna d'une voix douce.
Une famille, pas comme les autres, mais la nôtre. Pour la première fois, il sourit, et ce sourire fut une aube après la nuit. Pourtant, la trahison de Ravière n'était pas terminée. Dans un geste désespéré, il tenta de me reconquérir, m'invitant à un dîner, pour discuter du bien de Pablo. C'était dans un restaurant caché des Pobles secs, aux murs tapissés de faïence bleue, où les bougies dansaient comme des feux follets. Il était beau, Ravière, dans sa chemise blanche impeccable, ses yeux implorants. Amélie, je sais pour Léna et moi, il y a des années. C'était une folie, mais ça m'a fait comprendre que je t'aime vraiment. Laisse-la, reviens. Pour Pablo, pour nous. Ces mots étaient un poison sucré, un appel à la facilité, à la vie rangée que j'avais fui à Paris. Je sentis la tentation, ce serpent lové au creux de l'estomac, murmurant que l'amour stable valait mieux que la passion tourmentée. Mais alors que je posais ma main sur la table, près de la sienne, l'image de Léna surgit, ses rires dans les vagues de la Costa Brava, ces toiles qui capturaient mon âme. Non, Ravière. L'amour n'est pas une prison. C'est un vol, libre et sauvage. Je me levai, le laissant seul avec son vin et ses regrets, et courus vers Léna, qui m'attendait sous la pluie, un parapluie inutile à la main. Notre réconciliation fut un feu d'artifice, nous dansâmes sous l'averse, nos lèvres scellées par la promesse d'un avenir incertain mais nôtre. Mais le destin, ce dramaturge cruel à la corneille, réservait encore un coup. Quelques jours plus tard, Léna s'effondra dans l'atelier, une douleur fulgurante à la poitrine. Les médecins du hôpital clinique diagnostiquèrent un problème cardiaque mineur, stress accumulé, dirent-ils, mais pour moi, ce fut un rappel, l'amour, si beau soit-il, ronge les chairs. Le printemps revint à Barcelone comme une rédemption, les jacarandas du Passec de Gracia explosant en nuages violets, et avec lui, une fragile paix. La médiation familiale aboutit à une garde partagée. Pablo passerait les semaines avec Ravière, les week-ends avec moi et Léna, dans notre nouveau foyer, un appartement lumineux du quartier de l'Eixample, au balcon fleuri de bougainvilliers. Ravière, vaincu par la loi et son propre cœur, accepta, non sans une clause, des thérapies familiales pour dénouer les nœuds de haine. Pour lui, Amélie. Seulement pour lui, me dit-il lors de notre dernière rencontre au tribunal, sa voix adoucie par le temps. Les week-ends devinrent des oasis. Pablo arrivait le vendredi soir, son sac à dos rempli de jouets et de doutes, et Léna l'accueillait avec des crêpes françaises, un compromis culinaire entre nos mondes. Tiens, mon petit chevalier, avec du chocolat comme à Paris. Il riait, oubliant un instant l'école où les murmures persistaient, et nous partions en escapade, à Montserrat, où les pics escarpés veillaient sur des légendes de chevaliers, ou à la Casa Batlló, où Gaudí nous apprenait que la beauté naît du chaos. Là, sous les vitraux ondulants, Pablo posa sa main dans la mienne et celle de Léna, « Vous êtes mes mamans magiques. » Et l'enfer ? C'est pour les méchants, pas pour l'amour. Léna se rétablit lentement, ses toiles reprenant des couleurs vives, des triptyques où des femmes enlacées défiaient des tempêtes, inspirées de notre Odyssée. Elle exposa à la galerie Mact, une petite salle du Born, et le vernissage fut un triomphe modeste mais sincère. Ravière vint même, Pablo à son bras, et serra la main de Léna avec une raideur guindée. Bravo. Vos couleurs. Elles capturent la vie. Ce fut un pas, fragile, vers la coexistence. Pourtant, le climax de notre drame survint en juin, lors de la Festa Major de Gracia, quand les rues se parent de guirlandes et de dragons de papier. Nous défilions en famille recomposée, Ravière en retrait, mais présent pour Pablo quand un groupe d'ivrognes, rescapés d'une Espagne rurale et amère, cracha ses insultes, Maricona. Rentrez en France avec vos saletés. Pablo se blottit contre moi, terrifié, mais Léna, farouche comme une torra, s'avança, l'Espagne est à tous, messieurs. Même à celles qui aiment s'enchaîne. La foule, cette mosaïque barcelonaise, applaudit, et les gardiens de la paix dispersèrent les troubles fêtes. Ce soir-là, sur la terrasse surplombant la mer, sous un ciel étoilé comme un manteau de velours, nous nous embrassâmes, Léna et moi, tandis que Pablo dormait à l'intérieur, bercé par le bruit des vagues. Ravière, assis à l'écart avec un verre de cava, nous observa en silence. J'ai été un idiot, avoua-t-il enfin, sa voix brisée. La trahison était en moi, pas en toi. Pardonne-moi. Je m'approchai, posant une main sur son épaule.
Il n'y a rien à pardonner, Javier. Nous avons tous nos ombres. Mais la lumière. Elle nous unit pour Pablo. Les mois suivants tissèrent un tissu nouveau, des dîners partagés, des Noëls où les crèches catalanes côtoyaient les santons provençaux, et Pablo grandissant, fier de ses deux mamans et de son père repentant. Léna et moi, nous nous mariâmes en petit comité à la mairie de Sitges, cette ville arc-en-ciel où la mer bénit les amours interdits. Amélie, en robe ivoire, et Léna en tailleur noir ajusté, échangeâmes des vœux en français et en catalan, dans les tempêtes et les calmes, je t'aime. La fin de notre histoire n'est pas un point final, mais une virgule dans le grand roman de la vie. Pablo, à 10 ans désormais, écrit des poèmes sur l'amour libre, inspirés par nos batailles. Javier a rencontré une femme, une psychologue qui guérit les âmes blessées. Et nous, Léna et moi, peignons ensemble, nos coups de pinceau se mêlant comme nos destins. Car l'amour, ce feu français dans un corps espagnol, triomphe non par la victoire, mais par la persévérance. Et si l'enfer existe, il est pour ceux qui n'aiment pas assez. Dans les ruelles de Barcelone, où le vent porte les échos de Lorca et de Proust, nous marchons, main dans la main, libres enfin. Et Pablo, courant devant, rit, « Maman, regardez les étoiles. Elles sont comme nos cœurs éternelles et brillantes. »